Da vare Nedeleg e teu an istorioù kozh e penn an dud alies. Setu aze un istor em eus klevet pa vezont er vagajenn o tiskargañ kaol, brikoli. Gouzout a reoc'h d'ar poent-se yantav pa poa ouzhpenn ur milier a gaol da gas d'ar vagajenn edo ar c'hiz da gas ar mous ganez. Abalamour alies ivez ar c'hourterien a ouie tiens amañ emañ ar vakañsoù, amañ emañ Marcel, aze sur a-walc'h Louis a c'henne gavo gant unan deus e baotred hag e vehe gwasket un tammig gwelloc'h. Setu da c'houde oa ur gwall vicher evel-just hein, un tenn da diskargañ ar diskargañ ar brikoli mod-se, un pan deiz a zreviñ, hein, diskargañ anezho ha da c'houde edo dister ivez a-raok mont, trouc'hañ mat an ivinoù, ar resed, ar bizied. Karendall a sklisennoù aze a doun e-barzh da c'houde pan-noz neuze po yoa ket moaien da da gousket koulz lavaret ha pan-noz mestal ar beleg ouzh an aoter o selloù ar gwad o virviñ e penn ar bizied kea. Setu ket ho peus anavezet an ahe A-wechoù yoa istorioù maread ivez, a-wechoù e vez dalc'het e veze dalc'het an dud abalamour ar c'hamion a yoa diwezhat a-walc'h hag e veze kontet istorioù ivez. Bon, meur a vanneoù a yoa ivez evel-just. Hag chouj 'meus entav er wech evedomp o tiskarañ kaol e Gerveur e ti Paul Ago, n'eo ket Per Ago eo, Paul Ago e Gerveur. Hag bon, Paul a yoa e-unan evit kargañ ar c'hamion da c'houde, setu bon, noa goulennet diganin em eus chouj bien edoun hein, memes tra. Er mous eo, bon, eh Marcel, koudon, koudon, mose rea. Koudon, koudon, eh Marcel, Marcel, eh. Kas an div-mañ d'ar par. Da gentañ 'gomprenen ket re, ya, kar evidoun en va venn e yoa nemet an our-par e penn an dail, e ti-chom ar penn an dail, lec'h ma 'z eemp a-wechoù d'ar sul da gas ar viz, d'ar poent-se, d'ar sul da c'houde lein, hein, hag ez eemp da, da vakamant e ti, ti-chamar hag em boa droad da gaout ur banne sik d'ar poent-se, hag e veze ivez Hein, pa, pa, pa veze tournet, hein, o boa ivez droad da gaout chug, hein, chug sig, e veze yoa unan orañjez hag unan gwer. Hag euh, setu, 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 setu neuze en en gaout da c'houde e vez just euh, dirak euh, euh, penaos euh, di, dirak e c'hoarezed neuze hag euh, gant an div voutaliad goullo hag e vez just lavaret Allez Marcel, petra zo ar re-mañ deus ket bet o lod c'hoazh, ar re-mañ deus ket bet o goun c'hoazh ket ar psion. Ha me lâr dezho, ba yo, me ben, me gav din emaint o c'hedal ar c'hamion aze, setu da c'houde ma ma emañ Paul, Paul e-unan evit kargañ tout an aze, bon bah, eo diaes ivez. Bon bah ya, bah, em soñj, allez, allez, deus e-barzh neuze Marcel, un tamm chikolat e pehouilh, hag ar banne sig ouzhpenn neuze. Setu an istor-se neuze a zo dija paset aboe pell zo, abalamour eo En amzer-se, pa, pa joujer benn ar fin, pa poa saoleaz, 15 bioc'h hein, à peu près, pa poa 50 000 penn-kaol fleur da, da gas d'ar vagajenn, ba, e vez deus gouez da brenañ da atant, da sevel ti, ha, ha memes da sikour da vugale. Ha bremañ, gant an hanter muioc'h, maread an dud o deus c'hoari kaout da zreviñ. Setu neuze istor an artichaut. Du-mañ e-kichen va zi e yoa unan hag a yoa koshoc'h egedomp un tammig o doa ket ivez bugale perak-gwegen hag ez ea gant e satoz hag e loan da verzañ e artichaod. Setu a-wechoù ar c'hour a yoa mat, hein, gwir eo beus graet bloavezhioù kaer, a-wechoù edo diaesoc'h an traoù. Setu Per, entav, o tont en-dro deus ar bourk gant e c'harrad artichaod, ha Soaz neuze Alies ar merc'hed a yoa e Mosei war dreuzoù an nor o, o c'hedal e gouzout penaos pegement edo ar c'hour kea. Setu c'houlenn ha neuze Per penaos emañ ar c'hour hiziv. Ha Per a lavar pouh, nul, nul, aze an taol int mat da gas d'an teil tout ar pennoù artichaod, ni ni ket da, pa d'ar sizhun, pa d'ar miz, 'ouezan ket betek peur e pado an aze, met an taol zo nemet bourrier d'ober ganto. Oh, alato, jouje soaz neuze. Bomia beo, alato, kaout ar chichaou ker-brav-se, ker-bras-se, dibikous. Oh non, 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 neuze, neuze n'eo ket un afer, vezo ket graet anezhe ganto. E, pff, en em soñjal a ran, neuze Per, ba, d'abord da c'hoût de lein, neuze, ket kement-se a labour da ober war-dro an ti, setu, me reio al labour, me entento ouzh ar jatal, aze, ha te, peus ket met stagañ da c'har, aze, ha mont gant al loan treuz e glandi, ha ma te kavi fred da artichaod. Setu bro graet an afer, ah bon, dre mat lein da c'houde, ha Per stagañ a satoz neuze ouzh al loan hag a hu bijou treuzek Landi. Bon, pa basez da c'houde e ouezoc'h ar vengleuz deus Gwinevez, hein, en Ploueskad, ar vengleuz da c'houde, Sant-Nouga, pase Gwikar eo rouez ar parkeier artichaod dija. Hein. Setu an den neuze gant e loan o vont treuzek Landi ha gwelet daou zen yaouank o c'haloupat aze. Hag an den oc'h en em soñjal ma ma drol eo memes tra. Ni, ni pan deiz neuze noz-deiz a-zrevi o labourat ar gwashañ ma c'hellomp hag ar re-mañ en tra da ober nemet, nemet galoupat he lakaat an druz da uzañ war o c'hein, non mais er spont eo quoi. Ha piv eo ar c'haloupat da gav deoc'h aze? Tiens, hemañ a skolaer, ha yaou edo, setu n'oa netra da ober nemet galoupat, hag Alexis Moisan a yoa ivez, an edi graet aferioù vat gantañ, just a-raok ar skol, en doa graet tro an tiegezhioù, gwerzhet gantañ leun a zilhad evit ar vugale da vont d'ar skol, setu ar re o doa amzer bremañ, ne dit. Setu bon, an den da mont da welet anezho, meus 'ta lavaret, tiens, paotred, penaos a int-me deoc'h? Me, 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 pe, pe, petra 'maoc'h oc'h ober c'hwi aze? Ah ben ni, ni zo, ni zo c'haloupat, me, ni, ni, ni zo c'haozañ marathon New York! Oh, pop, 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 'ta en afer all, Setu an den oc'h en em soñjal neuze, bon, ya... Penaos lain-me deoc'h, paotred, gouzout a reoc'h me 'm eus er guchenn artichaod aze, met deus ar re vravañ, deus ar re wellañ, hag e ouezoc'h, e-barzh an artichaod ez eus houarn, ha diwar an houarn-se e vezoc'h kre, hag e vezoc'h trec'h d'an Amerikaneg aze. Setu gwerzhet neuze ar guchenn artichaod d'ar baotr yaouank hag an den hubijoù adarre. D'ar poent-se, pa'z eer treuzek Landi deus Gwinevez, ar c'hiz a yoa atav da chom a-za e lann an traoñ. D'ar poent-se e yoa bistroioù un tammig e pep lec'h, hein, aet eo chom soaz kras m'ho peus soñj unan pe unan diouzhoc'h, hein, hag aze ar c'hiz e vez just da laosker un tammig al loan da ziskuizhañ ha da vakamaniñ ivez, da rentañ salud d'an ostizez evel-just. Setu an den o tont en-dro deus deus petra deus ar bistro ha gwelet o greiz-tout daou bech ha karr-boutin oc'h en em neuze met daou o va Doue e vezan ket pet a dud hag an dud o tiskenn ar re gozh leun neuze o tiskenn evel er giz ma c'hellen neuze hag ar buanañ ma c'hellen allez hop divontoù ar wragez hag ar re-se holl dirak ar c'hleuz Setu an den ec'h en em Ah ya, ar re-mañ 'deus ket gellet derc'hel ket met pelec'h emaint o vont ar re-mañ tout a tout ar re-mañ atav tout ar gwelet ivez an niverenn d'ar c'harr-boutin 22. Ah ya, gwelet a ran ar re-mañ a deu deus aochoù an hanternoz, aochoù an arvor bremañ quoi. Gwir eo aon ivez n'eo ket aes a-wechoù an traoù ker setu Ah, me 'oar mat, ar re-mañ ar re gozh a zo tout war o leve aze a welan. Ar re-mañ a za da Gêrizinenn sur a-walc'h, da bediñ an Aotrou Doue. Gouzout a reoc'h pelec'h emañ an Kêrizinenn, hein? C'hwi zo bet ivez sur a-walc'h. Daoust ma oa difennet groz gant ar veleien mont. Hein, ou, ya, gwelet, hein, perak o, me, hein, ni beus gwelet meur a hini ouzhoc'h aze tro-dro da Gêrizinenn, ni beus douaroù aze da poent-se, setu, va, va zonton entav en doa ivez. Setu an den oc'h en em soñjal, ya, ya. Aze rankan ober anezhañ, memes tra, kar gouzout a reoc'h ez eus er burzhud, daou memes ez eus. E, e Kerzinel, n'eo ket e vije dour, hein, kar aze emañ ar foenneier partout, setu. Ma vije ket dour, aze vije, vije, vije dour ne blec'h bet, e vije an dezert, forzh penaos. Setu, war an aze, entav, e ouez ar revad petra eo. Burzhud eo d'ar poent-se eo ivez maread ar c'hreier-mor hein, a save amañ gaon pep lec'h hag bon an hañvezh 'veze ket kement-se taolet evezh deus an natur e-giz ma vez graet bremañ evel-just. Setu an hañvezh a gave ehan ivez hag ar c'herruz hag a zo troidellat er foenneier a bake e lod ivez an deoc'h. Hag ar burzhud nemetañ a lavare an doktor Asquette hag a yoa medisin e Gwinevez ar poent-se, ar burzhud nemetañ e Kêr-Izinenn eo ne vije den marvet ebet diwar ar c'hovajoù douraouez a vez graet aon e Kêr-Izinenn. Hag un all neuze eo Pêr Chapalain, maer kozh Gwinevez, hag a lavare ar burzhud all a zo ivez, 'z eus ket met aze sur a-walc'h Kar ar Werc'hez a zo sañset diskennet 15 pe 20 kwech bennak. Hein. Ha 'z eus kemet aze sur e Kêr-Izinenn en dije gellet ar Werc'hez diskenn 20 kwech ha chom gwerc'hez. Setu, setu neuze an den oc'h en em soñjal hag a, allez, mont treuzek ar re gozh a lavaret dezho. Ba, c'hwi 'oar, gouzout a reer pa deuer war an oad e weler ar bouzelloù n'int ket aes atav hag bon mont war-vaez, mont àr-gostez ar re gozh o deus c'hoari a-wechoù, ar re yaouank o deus ivez a-wechoù. Me hag e vez roet tamm koñfitur ruz dezho ha divlaz ne servij da netra. Setu me, me zo ganin amañ, me deus ar re vravañ artichaod, 'z eus ket gwelloc'h e Gwinevez nag e Bro-Leon a-bezh zoken. Setu ha marc'h-mat e vezo graet deoc'h, setu m'ho peus c'hoant ho peus ket me sammañ anezho hag a-wezh ur revad diwar an artichaod, aze ho peus ket da jatiñ tamm ebet neuze da vont war-vaez. Setu gwerzhet leun a artichaod, ale, karget tout an ar c'hirri-boutin artichaod, hag an den laouen o vont treuzek Landi, ale, hubijou! Oh, edo ket deiz ar foar evel-just e Landi, setu mestr oa er vaouez bennak o vont hag o tont aze war ar blasenn hag gwerzhet un nebeud artichaod a-benn ar fin an den en em soñje ba Soaz. Soaz a vezo laouen d'abord pa c'hen en gavin er gêr, m'eo ket ken artichaod ha chom ket nemet ar guchennig ganin aze. Ba ez eus ket met mont betek Landbaol, tiens, kemet da ober. Allez, ha hubijou! Allez, chop pop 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 blam dibidibi, chop pop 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 blam dibida, mont tu lari d'an den e chopire pire la. Ha engaet e poent vat e Landbaol Gwemillo, abalamour just edo ar skol oc'h echuiñ. Ar skol oc'h echuiñ, setu e yoa leun a verc'hed a c'her, re gozh, re, re yaouankoc'h, deuet hag aet a vugale, a vugale d'ar skol. Setu an den eo dispakañ e varc'hadourez e vachin, e e artichaod, hag ober brud neuze d'e artichaod gosa ma c'helle quoi. Ale, merc'hed, duit hag aet artichaod, amañ ez eus artichaod deus ar re wellañ, deus ar re vravañ, eas eo, poazh anezho, lakit anezho diveur e-barzh an dour berv, da c'houde vioù poazh kalet ganto, hag ho peho da c'houde ur blijadur spontus 'pad tout an noz gant ho koaz. Setu mat mat eo mod-se. Dud a c'hello ivez tud all neuze gouzout a reoc'h pa ez echu ar skol ha merc'hed a zo kaozeal etrezo hag atav neuze penaos emañ an ibien du oh du-mañ oh hennezh zo speredek hennezh zo speredek oh là là drebiñ 'ra drebiñ 'ra ha lod all oh emañ zo ivez speredek sell hein deus amañ Erwan tiens lavar deomp pegement a ra seizh mil seizh Setu neuze zo maread, maread a vizied dija. Hein. An ibien c'hoari kontañ war e... 13 emezañ. He, lavaret ar vaouez gozh d'eben. Edo ket pell, hein. Setu e keit-se neuze Per oc'h ober brud e varc'hadourez adarre. Ale, merc'hed, merc'hed an baol, prenit artichaod, prenit artichaod hag ho peho bugale brav! Hag aze, e-kichen Per e yoa e vaouez gozh o sellet a-gorn outañ e-mod-se. A lavare dezhañ e-mod-se. Prenit artichaod hag ho peho bugale vrav, emezout. Ma, it da vamm dude kredabl dic'houto en deus ket drebet kalz.